Ɛ nɛr tɛth lɔaac wëë kä yɛ, ɛn dämandun yɛɛr lar yɛ tɛth lɔaac, nir bi naŋ diɔ̱k ti lan ka nir social media ɛn walɛ cäŋ kä 13 kä pay 5 ruɔ̱n 2026 inɔnɔ. So nir bun ti lan ka nir kɛ malɛ kä social media bun da̱ŋ diɔ̱k kɛɛl kɛ nɛy ni kɔn ti kä pec kɛ kɛɛl. Lar yɛ ɣöö bia kɛ mal kiɛ ci lɔcdä tɛth kiɛ tɛth lɔcdä kɛ yɛ. Nir yɛ. Ɛn walɛ cä ben go̱o̱r ɣöö bä ruac kɛ ka̱a̱th da̱ŋ diɔ̱k cɛ mɛn ŋäc yɛn ɛn ɣöö lan bä kɛ lɛr i̱ com ni kɛn ta̱a̱ kä ɣöö dee kɔr gaŋ dee kɛ gua̱n tɛɛr. Ɛnɔ cä ben kɛ ka̱a̱th da̱ŋ diɔ̱k ti go̱o̱r ɣöö bä record rɛy jam wanɛ. Thil ram ci ni ben duni ɣöö bä kɛ record banɛ kɛ wä jek ci ta̱a̱ la kɔn a lɛn wen. Ɛn ni ci ram kɛl ben so cɛ gɔaa, welcome. Ɛn wal tin go̱o̱r ɣöö bä ruac kɛ kiɛ tin bä nööŋ ala com ni kä kɔn nuɔɔrä. Ɛn bä ruac kɛ nuɔɔr tin ci rɔ diɛ luar. Tin ci rɔ luar ɣöö dee gua̱n tɛɛr dee ku lɛt kɛ mɛn cɛ nhɔk. So ti bä lat kɛ ti bä remind kä kɛ. So ruac mɔ bɛ lat kɛ ki luarä kɛ ɣöö mi luar rɔ raan. Ruac ɛn dɔ̱diɛn ɛn go̱o̱r ɣöö bä ruac kɛ kui̱ culture kä nuɔɔrä ɛn walɛ. Nyɔk kä cɛ kɔn lat mëëdan. So ti go̱o̱r ɣöö bä lat bä ku lat kɛ kui̱ mɛn ti dɔ̱ lor na kɛ flower kä tekɛ cɔw mɛn ya kuɛn. So guamɛ, kath in diɔ̱ɔ̱kdiɛn kiɛ guutdiɛn bä bɛ ruac kɛ kui̱ ciöt kä mi cɔal i̱ sugar daddy la nɛy tin tekɛ Mɛrkɛ mɛ wanɛ tin kuɛn kɛ nyɛr kä Africa nyɛn nuɔɔrä. So ta̱a̱n yakɛ kɛ jɛ nuɔɔrä kiɛn. So go̱o̱r ɣöö bä ruac thi̱n. Mi wä kɔn kä mɛ nhiam ɣöö ala nɛmɛ, agenda mi wä kɔn in general kɛ riɛk a te kɔn thi̱n. So wi̱c muɔ̱ɔ̱n ala mɛn bia ŋa̱c kɛ nhiam ji̱n ci rɔ dee luär bi rɔ pal ɣöö gua̱n tɛɛr i̱ ɛ ku ŋa̱r ŋa̱r kä ŋi̱i̱c jɛ ram mi tuɔɔk ni jɛ la bɛ ŋa̱r kɛ ji̱. Ala wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ nhiam cuɔ̱ɔ̱ŋ ki freedom jiäk jiäk ɛ ko̱r wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ci ma kɔn nuɔɔrä kärɔ. So nɛy diaal mɛ lɛ liŋ li̱n thi nyuuri ram nyuuri nyuuri mëëdan la wecdu la ɣɔn kɛ dee ruac ram mi dɔ̱diɛn ɛ kuäärä dɔ̱ŋ but bia rɔ kulɛ ka̱m raar ɛn wec ka̱m rɔ raar kä wec dɔ̱diɛn kɛ buɔ̱m. Yɔn cia nyieny cia ko̱run te cia buɔ̱m ca ŋa̱c ɛn ɣöö bɛ naath thuk bi kua̱r kulɛ ɣöö lueeŋ ba kulɛ ɣöö ka̱m ɣöö nɛy tɔ̱ ku nyuur gua̱a̱rdiɛn mɛ go̱o̱r kɛn ma ka̱m kɛ. So which mean wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw go̱o̱r independent ki freedom go̱o̱r jɛ kɛ ko̱r. Mi nyuɔ̱th ɔ mi thil i̱ ko̱r ci nyuur ɛ ci kua yak. So dee yak forever thil mi dee ca dee mi nhɔk kä ka̱m ji̱ duɔ̱ɔ̱r mɛn go̱o̱r la cuɔ̱ɔ̱ŋdu baaŋ. Ɛ kɛn kɔn struggle thi̱n ki ka̱n kɔn ŋa̱c i̱ bum. Ɛ kɛl mi te lɔcdun nɔmɔ mi nyuɔth ɛ gɔaa nɔ ɛn struggle kä ja̱ŋ cɛ tuɔɔk kɔn nɔ ci kɔn ji̱ South Sudan. Ti dee te cuɔ̱ɔ̱ŋ kä ti diaal tin go̱r kɛ cɛ kuäär kä thilɛ kɔn cuɔ̱ɔ̱ŋ kä dee kɔn kuak tin jɛ kɛ citizen South Sudan tin kual jɛ kɛ ja̱a̱ŋ ci kɔn dee enjoy kɛ kɛɛl. So mi go̱r ɣöö banɛ ŋa̱c ɛ gɔaa nɔ banɛ thuk ni kɛ ɣöö canɛ nyieny kɛ ja̱ŋ into maximum stage. Bɛ kulɛ dual bɛ kɔn kulɛ pal ɣöö dee kɔn kulɛ tekɛ freedom dee kɔn kulɛ anaak kä South Sudan. Inɔ. Mɛn dɔ̱diɛn ɣöö ti diaal cikɛ rɔ̱ŋ ala resource kɛ unlimited. So resource kɛ unlimited kɛ ɣöö ci human being cɛ kɛ ben moc kɛ unbalanced distribution kä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ca Kuoth pany la rɔ̱ŋ kɛ dun ɣöö kɛ ɣöö ci na wä lɔcdiɛn ben di̱l ram kɛl wee dee gua̱a̱r nɛn ti ŋuan ka̱n jɛn kä ruaadɛ. So ko̱n ci kuak cikɛ rɔ̱ŋ. Ti rɔ̱ŋ tɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n rɔ̱ŋ ni jiɔm. Kɛnɛ natural water mi gua̱a̱r te kiir mäth ram ɛ mathɛ. Kɛ sunlight la buay ca̱ŋ kɛn ti rɔ̱ŋ. Cu ti kɔ̱kiɛn ti kɛn diaal. So kɛ resource ti economic resource cikɛ rɔ̱ŋ. Mi nyuɔth nɔ mi kɛn struggle bä kɛn rɔɔd lat. Cɛ ba i̱ dak ca i̱ moc thi̱n cɛ mɛ daak kɔn kɛ kuak Junub Sudan ci ja̱ŋ ka̱n kärɔ cikɛ dor ti 65 ci kɛn kɛ dhaŋ raar ci kɛn kɛ go̱r dee kɛ kuak jɛ. Til kɛ kɛn ja̱a̱ŋ kä wä South Sudan kui̱ kɛl kɛ mi li̱w kɛ resource South Sudan diaal tin dee nɛ diaal kɛ enjoy. So kɛn tɔ̱tɔ̱ nyoth jɛ gɔaa ni ɣöö kɛn diaal go̱r kɛn struggle. So mi kɛn struggle kɛ kui̱ cuŋä do. Kä kɛn struggle kɛ kui̱ kä ɣöö tɛɛr ɣöö bä tɛɛk duɔ̱ɔ̱r. So dee nyuur ala ram thil cuɔ̱ɔ̱ŋ kä dee nyuur ala ram thil duɔ̱ɔ̱r. Ɛn ni gua̱a̱th i̱ Kuoth kulɛ cak thi̱n dee i̱ dun jek thi̱n. So dee i̱ dak kɛ dundu kɛ buɔ̱m mi ka̱n buɔ̱mdu mi ka̱n anɛn. So kɛn tɔ̱tɔ̱, cɛ gɔaa ji̱n mi ci rɔɔd luäär ala cɛ lɔcdu. Cɛ dhɔŋ ci guic dɔ̱ ca bi luäŋ cu ɣɔn ni wä bi nɛy ti kɔ̱kiɛn bikɛ mobilize. Gɔaa nɔ a dual ji̱n kärɔ dɔ̱ dee nɛy thil struggle run bikɛ rɔ luäŋ. Dee a ji̱ luäk kɛ mi wee gɔaa bɛ kɔn diaal luäk mɛ nɛy ti guamɛ. Mëë dan nɛ mi ca kɔn lat mëë te kɔn kä jalap. Tëë nɛy ti kui̱ jalap tëë ci lɔcdiɛn luäär dɔ̱ ca bi luäŋ ko̱r jalap. So ɛn ca bi lat nɛy tëë kɔn ëë ci ro̱o̱diɛn ŋuɔ̱t ŋa̱ny tëë ci kac dɔɔr. Mɛ mëë South Sudan bä raar mëë cɛ bä raar ci kɛn jiɛn nɛy tëë te kui̱ jɛ la tëë lɔcdiɛn ŋɛɛr cikɛ na guɔ̱r bä South Sudan kä cikɛ the same position tëë jek kɛn gua̱a̱m i̱ kɛn kɛ ben jek kä cikɛ ci kɛn cua free la ruac raan la citizen. Ci lɛ guɔ̱r i̱ jɔk raan cɛ mëë tekɛ jɔk jɛ lapni. So cɛ ben ŋot gɔaa kɛ kɛ. Inɔnɔ. Kä mëë dan dɔ̱ lät kɛn mobilization kä ɣöö ci na dee kac dɔɔr ca bi luaŋ jiök kɛ na ci lat lat kɛ mɛn tamɛ nɛ kɔn la wa ni te jaŋ ca bi luaŋ te nɛ mɛn nɛ. So nɔmɔ kol wi̱i̱ a jiɛk kɛ ɣöö mi wi̱i̱ luny jɔk. Kä mi ci lo̱k mëë dan ci lar ca bi luaŋ. So mi ji̱ ram mi la puɔ̱c dee puɔ̱c kɛ jɛ lɔŋ dee jek bɛc kɛ ɣöö ca dɔɔr luaŋ nɛ ti ci ji̱. Cɛ jɔɔc cikɛ succeed bɛ dee lo̱ dee kulɛ man rɔ thi̱n kɛ ɣöö kɛn yɛ nɛy ti kɛɛl ɛ go̱r freedom dun kiɛ go̱r cuɔ̱ŋdun ya mac ɔ. Bi kulɛ wee mi ku mobilize ni na. So nɔmɔ a duer. A duer mi nyuɔn ni ɣöö ɛn freedom mi la lat kɛ ko̱r. Mi wakä puɔ̱ny rɛwdɛ, puɔ̱ny rɛwdɛ ɛn bä ruac ɛ walɛ kɛ kui̱ culture kä kui̱ mɛn tin ca kuɛn kä nuɔɔrä. La tëë mi lat kɛ guamɛ kä social media dhɔl tëë panan ya lor ciek mi gulɛ nyal bä. Wa gula ciek, cɛ panan cɛ kä. Sorry. Ci duɔr cɛ tëë ta̱a̱ dɔ̱diɛn. Cä ŋi̱i̱c cä ruac kɛ yɛ kɛ kui̱ culture kä. Kä ɣöö tëëkɛ ti ca dee lat. Ram mi la ciek, especially cä ruac kɛ kui̱ kuën. Kä ɣöö mɛn ci kɛn diaal wä inna wä kɛ ŋuɛn naŋ duel guäth kuën ti a kuɛn ji̱kiɛn. Ala nɛy la cual kɛ nyier gua̱a̱ kuën kɛ nyier ti nyier la thuɔ̱k ti ka̱n ti ci ɣöö kɛ nyier man nyal kɛ nyier ti ka̱n kuɛn. Ti ci te dhor. So bi ɣöö gua̱a̱ kuën kɛ ɣöö nɛy tɔ̱ kɛ free ci raar ɣöö jɛ go̱o̱r gua̱a̱ kuën bä dee ɣöö kuɛn rɔ jɛ ram mɔ mi cɛ lɛ ɣöö jɛ kuɛn dee kɛ ruacdiɛn lat mɛ dee mi kuën thuɔ̱k dee rɔ guɔ̱ɔ̱r. Inɔ kula jiɛn ciek ni cäŋdɛ bi cɔw rɛ pal wee jiɛn wee muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ŋuɛn ti kɔ̱kiɛn gua̱a̱ kuën wee ruac yio̱n lat kä wee muɔ̱ɔ̱ŋ na kɛ ciek mi a kuɛn kä kä culture an kɔn nuɔr thilɛ ji̱. So nɔmɔ guur rɔɔdɛ mɛn mi mɛn cop kä la ciek mi a kuɛn jiɛn wi̱i̱ wut mi dɔ̱diɛn wi̱i̱ lor kɛ flower. Flower lot ni ŋu? Flower lot ni nhök. Mi ci ma nhök kä di ran nhɔk i̱ watdu. Ɛ nhök mi nyuɔn nhök ram nhɔk mi dee yɛn cieŋ kɛ la daa cɔwdu kiɛ daa ciekdu. Jɛ ram la käm flower. Flower puɔ̱ny ni mɛ daan thilɛ mi lotdɛ. Cɛ dee luäk mi näk buɔthi ɛ bi cam bi riaŋ kɛ jɛ. So mi nyuɔn nhök lotdɛ kärɔa nyuɔth kɛn tɛth luaac ɛn tɛth kɛ lɔcdɛ ɣän ŋak. Kɛ ji̱ kɛ ɣöö ca lɔcdɛ guic bi kulɛ nyuɔth kɛ flower naan bi kulɛ ka̱m raan ɛn nhɔakä ji̱ ci ta̱a̱n guic flower ci rɔ lɛl la ɣöö ti jaŋ jaŋ mi bo̱r kɛ ɛn mi do̱r. So ɛ luɔtdɛ kɛ lëë ɣöö nhök mi nhök mi lot ni nɛy da̱a̱r rɛw ti dee cieŋ kɛ la ciek kɛnɛ wut. So mi jiɛn ni kɛ flower, kui̱ lɛ ɣöö ka̱m wut mi dɔ̱diɛn mi bä gua̱a̱r dɔ̱ŋ i̱ jal kɛ ji̱n ciek mi ca kuɛn. So bi ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö ci rɔɔd däk dhɔr. Run mi ɣöö te mi a lat puɔ̱ny dee dhil thuɔ̱k ya̱ŋ thilɛ mi ca lat puɔ̱ny dee bä ni ɣöö thok flower mɔ kä rɔaar nyuɔth jɛ ci nhɔk ram mɔni kɛ ŋu nhɔk ram mɔ kä ti cäŋ kä ca i̱ kuɛn. So nɔmɔ question mi go̱o̱rɛ yɛn mɛn tin lɛl ŋa̱t bia rɔ ti̱i̱t ɛ gɔaa mi ci wut wä mi la jal. Wa inɔ rɔ ŋu ca nyuur ŋu ci wun i̱ lor flower mɔ wun tin mɛn nhɔk mi panan bɛ te panan ti wun te jɛ ba kam flower. You know. Kɛn go̱o̱r ni ciek kä ba cu lor ciek kɛ riw nath ci kuɛn kɛ yɛ mi ca lor nyam free mi yi run dee kuɛn. Bɛ cu lor kɛ nyal lor mi kan kuɛn. Raan ca lor ɛ ŋa̱t ɛ ciek ram dɔ̱diɛn. So nɔmɔ riɛk bɛ na nööŋ riɛk bɛ mɛn ŋuan bɛ jat dak kɛ cɔwkiɛn mɛn kui̱c mɛn lät kɛn. Kä bi cɔwkiɛn te cuɔ̱ɔ̱ŋ. Inɔ so nɔmɔ dee lat kä culture an kɔn nuɔrä wuni tiɛn ɛ kuën ɛn ɣöö kuën ɛ lot nɔmɔ. Kɔn cia lat in ba lat in cɛ ca lat cɛ thuɔ̱k bi cu jiɛɛn bi cu lat in nyiŋ wä ti kɔ̱kiɛn kä ji̱n ca i̱ kuën. So mi ci nhɔk ɛn ɣöö ba i̱ kuën bi ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn ɣöö bi ji̱n ram bi rɔ gaŋ bi lat wä te wän lat i̱ mi dɔɔl a wi̱i̱ kä baar wän bi wä cäŋ thi̱n bi päl. Thil i̱ fa̱a̱t mi bi wä thi̱n. Ci dɔɔc ɛ kɛn cɔwdu ɛn ni mi wä yɛn in cɔwdu kɛɛl ɛ nhɔk wä yɛn kɛ fa̱a̱t. So thil ciek mi a kuɛn kä nuɔɔr mi dee wä kä fa̱a̱t dee wä ŋa̱r ji̱ fa̱a̱t kä kɛ wun kɛɛl wun ti kɔ̱kiɛn wee cɔŋ. So nɔmɔ riɛk. A jɛ daa guudiɛn bä ruac ɛ walɛ lɔŋ kɛ kui̱ nɛy tin cɔal sugar daddy. So sugar daddy, cuanɛ cɔl dɔɔk dɔŋ kärɔ. Ɛn raan mi te guamɛ kä kɔn nɛy diaal te kä Western world. So cualɛ kɔn sugar daddy. Ɛ nɛy te kä Africa. So ci duɔ̱ɔ̱r kulɛ tuɔɔk mi go̱o̱r ɣöö bo̱o̱k ɛ nɛy kɔn la nɛy kɔn cieŋ kɛn kɔn jiäk duundɛ ɣöö kɔn banɛ lat ɛ kɔn. Mɛ nhiam mi ci raan kuɛn ɛn guamɛ kä Western world la kuɛn ɛ kɛ nyam mi te kä Africa. So bi ji̱ Africa bikɛ ta̱a̱n lɛt kɛ kɛ bi kɛn ɛ päl. Bikɛ jiök bi kɛn ɛ demand lɔŋ liŋ ni ɣöö kä raan mɛrɛ kämɛ ba pek mi di̱i̱t ba lɛl. Mɛ ba pek ɣɔk ja di̱t ba ti diaal ba kap nhial yio̱w nyiɛɛt ŋuk kɛn diaal ba kap nhial kual nɛ ba thɔr lɛ la mi di̱i̱t kɛ ŋu. Bɛ lät ciɛ ci ji̱ ram mi jiɛn wi̱c mi nhɔakɛ wec kä nhökdu di pa̱a̱r kɛ ta̱a̱n wä ŋuɔ̱t mi ŋa̱cɛ ji̱ nuɔɔr. Di kuɛn kɛ kuɛn kɛ kuɛn kɛ nuɔɔrä. Tin te wi̱c. Ɛn ɣöö kä kuën te wi̱c jɛn la ŋa̱t ɛmɔ kuëndan kɔn ji̱ nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛn ca wä bɛ lat ɛn ɣöö bi na kuën ɣɔ̱ɔ̱n ca wä bɛ lat mëëdan America mi lat kɔn ni kä culture an dee wec. So mɛn te wi̱c mi raan kulɛ jiɛn guamɛ wi̱i̱ kuɛn wi̱c di wi̱c lɛl in culture te wi̱c. Mi kuën ro̱o̱l ɛmɛ yes di kuɛn kɛ culture nhɔk ɛmɔ ku kuɛn kɛ culture ro̱o̱l in juɔ̱ɔ̱r in bo̱o̱r di dun lat. Ɛnɔ. But mi ci wä dee wec wi̱i̱ kuɛn dee wec ɣöö bi wä lan mɛn te wi̱c kä yɛn ji̱ wec mi raan ben dee wec kudun bɛ ben kuɛn bia ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö ben ni kɛ ɣöö nuäär kä go̱o̱n ɣöö bɛ ben kuɛn cäŋ kɛ ta̱a̱ŋ kuɛn kɛ nɛy tin tekɛ yɛ kɛɛl. Ɛnɔ. Ɛ kɛl nɔmɔ cɛ kuak cɛ kɛ pɛn ɛn ɣöö dee gua̱n nyal dee kuak jɛ kɛ ɣöö cäŋ ya nyaadu kuɛn ɣɔ̱k wäl dhiec kiɛ ɣɔ̱k ti jiɛn da̱a̱r ɣɔ̱k wi̱cdɛ dhiec ti la kuɛn kɛ nyal ca kuɛn nyaadu. Ŋot ɛ la mɛn bi jek ni ciaŋ kä raan mɛr kɛmɛ bi kulɛ jiɛɛn kä ram mɔ raan mɛr kɛmɛ ci ɣä pa̱a̱r cä nyiir kɔ̱kiɛn mi cia ti̱i̱ riɛk duel wal ŋu riɛk dɔ̱diɛn ci jek mi go̱o̱r yio̱w bo̱o̱k cä nyaar mɛn tekɛ mɛr kɛmɛ bi jiök moc ɛn ɛmɛn. So kä cä nyaar duɔl gatdu cɛ bi kuɛn ɣöö mëë ci moc nɛmɛ mëëdan mëë ci ka̱m ɣɔ̱kɔ ti mëëdan. Anytime mi ci wäkɛ jek riɛkdu bɛ ji̱ dhil luäk kɛ ta̱a̱ŋ dee luäk gua̱n. Nɔmɔ thilɛ guut. So gua̱a̱th mɔ bi yɛn a nik. Kömi wi̱i̱ wä tekɛ ɣöö lɛli kuak ti ŋuan. Ku kuak ti ŋuan demand ba yu cam wec. Run bi lɔ cuuc. Kö ba tetdä naŋ nyiɛr ba tetdä naŋ nɛy ti ŋuan tin ji̱ wec kɔ̱kiɛn bi tuɔc ɛlɔ̱ŋ ba lɛl kɛ lat tuc ram ɛ lɔcdɛ. Bi cɛ nyal bɛ te bi kuak diaal bikɛ thuk kö i̱ kuak thuk bɛ nyiŋ bɛ kɛ economize mi ram ŋäc economy. Thilɛ bi nyɔk jek ɛn kɛl mi ɣɔw riar bi cuuc ni nɔnɔ kö ci kuak diaal cikɛ naŋ kuak tëë dee kulɛ ka̱m mi. Kɛ future cikɛ naŋ raan duɔth baŋ ala imi ta̱a̱ dit. Cɛ thil duɔɔr. Inɔ nɔmɔ bɛ rɔɔdɛ riɛt i̱ ji̱ ram in kul te yɛn nɛy ti ku nyal a dieth in kul a man nyal kɛn gua̱t nyal tin dee kul a wä kɛ gaat man nyal tin dee kul a wä dee yɛn nyinkun kɔ̱kiɛn la your day life dee in kul wi̱i̱ a thiec cɛ nyaadun. Kɛ ɣöö nyaadun dhɔr a gɔaa jek bikɛ thil. Kɛ ɣöö kuën di̱i̱t ɛmɔ bɛ nyuɔ̱th ɣöö ci na kuɛn yɛ thuɔ̱k. Mɛ bi cop kɛ ɣöö mɛn nɛɛr ɛ bä mɛ waŋ ni̱n ca bi lɛ wi̱i̱ a thöp kɛ. Kɛ ɣöö bi nyal cu kuɛn la ɣöö wëë dap ɛ gaat ci man bi nyɔɔc cuɔ̱ɔ̱ŋ. Jɛn lät yɛn ɛmɔ ɛn tämɛ. Mɛn dɔ̱diɛn ɣöö bi nɛy tin te gua̱a̱m bi kɛn ɛ guic kɔn gua̱l nɛy cieŋ jiɛk kɛ ɣöö ŋu la nɛy wi̱i̱ a da̱a̱k ɛ na. Ba raan lar nɛmɛ raan mɛr kɛmɛ cir mi ci ji̱ nuɔɔr. Kä ruac ji̱ thok nuɔɔrä. Tha̱a̱ŋ nath bä kuän kɛ jiɛn kɛ bä wä kuɛ nɛy ti a gar. Kä ca biɛr kä ca nak la ŋäc yɛn kɛ jiɛn kɛ ni ro̱o̱l nuɔɔr mëëdan kɛ ca bä nak ro̱o̱l mɔ a gar ro̱o̱l mɔ. So ba raan moc kɛ ti ŋuan ti cɛ bi luaŋ. Run wee thop bɛ cua ram bi lɔcdɛ lɛɛl bɛ cu lɛt la ci nyal kuän kɛ ti ŋuan lɔŋ. Bi kuak a diaal bikɛ ria̱r. So ko̱n a bɛ tek ɣöö bɛ economy de bɛ nyɔk fix. Thilɛ mi dɔ̱ŋ bia jɛ. Ku yɛn wee bɛ yɛn ko̱n kuak a tɔ ba yɛ thuk ni ŋäc cäŋ mɔ ji̱ wec. Cɛn kɛl ku cui̱n kun ben cui̱n te wi̱c tin te cäŋ tin dee kul nyoth dee nyam na kul luäk ɣöö ca kuän raan Mɛrkɛ. Bi cui̱n ben thil gua̱a̱ ba lat. Tin ko̱ thilɛ ɛ cäŋ cä nyam mi gua̱a̱ lɔcdɛ mi go̱o̱r ɣöö dee yɛ luäk. Bɛ cu thil duɔɔr bɛ tek ɣöö lɛl ɛ fix ni nyiŋ ti kɔ̱kiɛn ko̱ ci kuën ɣöö la duɔɔr mi dee raan lat rɛy tëëkädɛ. Bi kuɛn ko̱ bi ciek bɛ kul a luäk mi luäk kɛ ta̱a̱n lɛ ti kuak kɛ jɛ. A jiɛn kuɛn kɛ mɛn tuɔɔdɛ thil mi dɔ̱diɛn. Kuɛn ciekni kɛ bɛ i̱ bɛ dap gat bɛ i̱ bɛ luäk bia kuak bɛ lat kɛɛl kuak tin ci jek. Cikɛ dee luäŋ ɛ lɛn kä rɔɔdu thil ciek kä thil gat mi dee dap kä rɔɔdu thil ciek. So dup da̱a̱r rɔɔ tɔ̱ kɛn kuɛn kɛ na. Bi raan min tekɛ ɣöö rial ni kuak kɛ kɛn ciek lɛ kuak ti ŋuan i̱ rial kuak lɛ nyɔk rial kä ɣöö bi ba duel ba cieŋ lat kɛ ŋu kä ba ŋu lɛl. Kä cieŋ la bä ɣɔn ŋak kɛ ɣöö ci nɛy ti ŋuan cɛ kɛ dak guayɛ dan i̱ kuɛn ciek kɛ ɣöö cɛ ŋak dial la kä ciek bä kɛ lɛ moc ben ŋak la moc bɛ nɛy ti dak bä kɛ lɛ lath kä foreground. So foreground dun in cie man i̱ ciek nyal bä thil. Yɔn ku yɛn wee gak yɛn i̱ cɛ nyal i̱ cɛ nyi ŋu ca ram i̱ jiɛk. Cia jäl jɛ ko cia kuak dial cia ka̱n dee raan jiɛk ci jiɛk jɛ ci thil ŋɔak kɛ kam i̱ yɛ. Mi tëë ti tɔt yɛ jek bɛ riɛk ti nɛy tëë kɔn i̱ thim i̱ kɛn jek tëë la cie manɛ. So nɔmɔ bɛ disagreement bɛ nööŋ mɛn dɔ̱diɛn ɣöö mi ci mɛ ku yɛn kua ka̱n kä ka̱n nyal. Ka̱n ŋa̱c kä ŋäc yɛn ɛ nyɛr ɛn ta̱mɛ ci kɛ lɛ cuɔ̱ŋ kä ŋa̱t. Mɛn dɔ̱diɛn nu nyoth ɛ yaak kä yɛn kɔn nɛy tin tekä Western world mɛn yaak kɔn kɛ jɛ. Ca nyal ca gaŋ kä jiɛ cie mani ba yɛ pɛlɛ jɛ. Run bɛ ŋɔak wä lat ti bɛc bɛ rɔ moc kɛ luɔm bɛ rɔ moc ŋu bɛ wä jiɛn kä ji̱ ba wä dhɔm bɛ ŋu tëëdi. Kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal bi nyal bɛ wä jiɛn kä ji̱. Kɛ thilɛ thɔr bi ji̱n gɔaa ci cie mani thɔr ba ci cie mani kɛɛr kɛ kuak ti a naŋ wuni nyam guic nɛ gɔaa mi ti mi dee lat bi nɛn kɛ mi guic kɛ raan dee cua ŋa̱c kɛ kɛn dee cie mani a ŋäc cäŋ ti ni cäŋ dee. Dee a moc ram wee monitor mi wee guic kɛ ti lätdɛ. Ji̱ telephone mɛ puɔ̱nydɛ. So dee kulɛ gak ɛ kɛn duɔɔr wä nhiam dee jiö ji̱n ɛ mɛ lät mɔ jiɛk kä kuak tëë ŋuan ɛ kulɛ ja̱ riar kɛ ɣöö ji̱n ɛ nööŋ raan nhɔk raan ram mɔ ba cɔw ba kulɛ jiäkni. Ɛ nyɔk ram mi ci kɔn ka̱m kuak tëë kɔn. Ɛ wä dee lo̱k jɛ mɔ dee te mi dɔ̱diɛn car mi dee na wä naŋ ka̱thaar. So ba nyal ba correct wanɛ cia nyal correct bia nyal pal wi̱ni. Cieŋ kɛl i̱ ca nyal lo̱k bia wä tuɔl bä la wul yɛ lan i̱ cɛ nyal jɔɔr i̱ ca cɛ nyal lo̱k ba. Kä ca nyier dak ba la nyier dak kɛ ji̱ mɛr kɛ mɛ diaal riwdiɛn dak kä ni kɛ ŋa̱t kä ɛ biɛr kɛl kä ra lät kɛn mɔ ɛ go̱o̱r wun ti kɔ̱kiɛn. Ɛ jiɛn biɛr dak mɛn ji̱ mɛr kɛ. Kɛ cɛ la thaal ba la lar ɛ nyuani cɛ thal ba. Thätkɛ tekɛ rɛk rɛk. Tha̱a̱ŋdiɛn tekɛ ni ka Adith la thilɛ wat ti lɛl ben bä kä wut ti gua̱a̱r ɣɔr a kɛ thilɛ wat ti lɛl kɔn rɛy cieŋ wee ni ka Adith wee jal dhɔr ŋak. Ɛ thilɛ mi gɔaa wee gɔ̱r i̱. Dak jalkiɛn. Ɛ thil raan rɔɔdɛ kɛ bi kuan ci wä kɔk bä dɔ̱ bi wä kɔk kuan i̱ tuak tha̱a̱ŋdiɛn bä mi thil i̱ gat mi i̱ dap bä ŋot i̱ ji̱n kaw la ya kɛn ni yio̱o̱ bi wä kɛ hotel bi wä mi̱th mi cɛ lɛ cɛ cäŋ mi cɛ guic ci rɔ bi thädä. Inɔ. Mi nyuɔ̱n ɣöö kɛn tin diaal dee lat cäŋ kɛ tet thilɛ mi lɛl lat ca cu jur duel thilɛ jur duel lɛl rɔth thilɛ ŋu mi lɛl tëëdɛ cɛ tɔ̱ɔ̱ŋ lɔ kuany te fot gas thi̱n mi thɛt kɛ jɛ. So thilɛ mi la riɛk kɛn tɔ̱tɔ̱ mi la riɛkdiɛn kärɔɔdɛ kɛ go̱o̱r wun ti kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö yɔc cɛ yio̱w kɛ jiäk cɛ yio̱w cɛ wä kuɛn ɛ wä la wä jiɛ lan. Bi ŋiɛth ɛ bɛ car ɣöö dee duŋ tëë ram mi dee jiäk mi dee nɛ te kɛɛl dee kula cɔw kä kam kɛn cɔw rɔ ni ben. Guam mɔ wädiɛn kä ram mɔ bi ŋiɛth rɔ yɛ gɛr bɛ yio̱w bɛ cu kui̱c in wä guan yio̱w ni ram bɛ a kɛn ni la kɛ yio̱w kɛ kämɛ kɛ ram min kui̱ lɛ gɔr. Irun wä guan duɔɔr kɛ wä ŋa̱c kɛ wä nɛy ti te kä Western world guic yɛn kɛ ciɛ kɛ yaŋ pɛl kɛ. Pɛl kɛ lɔŋ a leny kɛn yɛ pɛl bɛ duɔɔr go̱r bɛ ciek bɛ moc security ni jäl kɔrɔ kä bɛ guic kä electronic kä telephone bɛ tɛk dup ti bɛ ŋäc ɛ ram mɛ ti mi lät ɛ bɛ ŋa̱c kä friend ɛ ɣän ti kɔ̱kiɛn. So mi ram pɛl pɛl lɔŋ ŋäc computer bɛ telephone bɛ password ŋa̱t kä bɛ ka̱n duŋ ciek de password diaal nyiŋ Facebook ŋu bɛ ka̱n bɛ kɛ lɛp bɛ conversation diaal bɛ kɛ jɛ. Run tɔ̱tɔ̱ mi wee nyiŋ wä la loŋ loŋ bi pɛl wee cɛ ci duɔɔr tuɔɔk cɛ ciek dak. Guam mi bi cie mani nyal liŋ ni wee ci ŋak nyal loŋ. A ŋak mi la mɛn ka dak kä dak kɛ ŋak kɛ reason. Ca reason ɛn ca däk nyal ca bi lɔ lat cie mani nyal ba nyal moc cuŋ kɛ ba kulɛ kuɛn ram mi dɔ̱diɛn. Kä te ni puɔ̱ny dee riɛk. So tɔ̱tɔ̱ go̱o̱rɛ jɛ bia consider gɔaa mi go̱o̱r yɛn ɣöö bi na gɔw kɛ kɔn kɛ kɔn na ci yɛ. Kɛ kɔn nɛ jiɛn ro̱o̱l nuɔɔrä mi nyuɔ̱n ɣöö ci nɛ dee jiɛk ɛlɔ̱ŋ ba nɛ wi̱i̱ a lɛl kɛ la ram mi la kun nɛ li ci ram tɛ buɔ̱m kɛ ram tɛ buɔ̱m mi dan jɛ nɛ la kuän kɔɔk ti ŋuan. Mi ɛ wut mi cɛ go̱r kuän kɛ ba buɔ̱m nɔmɔ ba kulɛ gaŋ ɣɔk. Ba nyal kulɛ gaŋ ɛ gan man kɛ bi nyal lo̱k kɛ tëëkɛ disability. Nyam mi disable ɛ jɛn ila kuɛn kɛ ɣɔk ti tɔt kɛ ba disability ba consider kɛ tëë lät ti cɛ bi wä luäŋ ɛ lätni. Kɔn kɛ kɔn na ci yɛ kɛ kɔn nuɔɔrä kä thil nɛy disability wä pa̱ny kɔk kɔk. Ɛŋu dee yɛn nɛy lɛl ci nɛy ti kɔ̱kiɛn juɔɔr kɔŋ, ŋu dee yɛn nɛy lɛl ci ji̱ bum ni mɔ dee buɔ̱m ɣöö nana. Ɛn ci buɔ̱m diaal ɣöö nana. Ɛ kɛ kɛn mɛn bä ni kɛ mɛn tëë kɔn dee tekɛ nyɛn nuɔ̱ɔ̱r tëë wal tëë jɔc ɛ nyal. La raan tekɛ kɛn wut kɛn ni ɛ gua̱a̱th ŋo̱o̱r gat kɛ gua̱a̱th bɛɛr mɔ kɛ li̱w bɛ naŋ la mi ɛ pay dap bɛ tëë mɛn mi gat kɔn dit kä thil mi woc kɛ ciën kɛ nɔmɔ. So ni cɛ diaal buɔ̱m mi dee lat ni ɣöö na kua cam kɛ nyiŋkiɛn cam kɛ lɔ̱ŋ la ba tuɔc ti ŋuan ba ka̱n kɛ ruun wä nyal jiɛn bä ca moc cuɔ̱ɔ̱ŋ ca bi ɣɔr bi kuak rial ba. So nɔmɔ ɛ duer. Ɛ duer bɛ jɔɔc bɛ te nɛy ti dɔ̱ bi mi waw guic ɛn ɣöö wee mi rɛɛp rɔɔdɛ bi cieŋ ti ŋuan bikɛ tuɔɔk ba ya ka̱m kɛ kuak kɛ ruun wä nyal ɣöö jiɛn ba yiɛn kä thiec mi ca i̱ mal loc mi kɛn kɛ piɛk in diaal. Tha̱a̱ŋ nath kɛ ɣöö bɛ lɔc nath waŋ. Kɛn ɣöö bi tha̱a̱ŋ nath bikɛ nyɛn nuɔ̱ɔ̱rä päl bikɛ wä juɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö jur mi ciɛ kuɛn kä jiäk kuändɛ kɛn ŋa̱t di ca cɛ rɔ guɔk cɛ wä gua̱a̱r adiɛn la guic ni ɣöö mi jiäk kuändɛ kä jiäk ciaŋ gɔaa ciɛ ci cieŋ tutur thil mi jiɛɛŋ mi lätdɛ kä ji̱ ci lɛ duec kɛ ɣöö nan yɛn. Inɔ kä raan Western world bä la na ben ŋiɛc kɛ dual wanɛ ɛn ci wä kä Africa i̱ ciek dee duec. Jɛn la kɛnɛ wä mi däk ciek bi wä däk ni ɛmɛ thil puɔ̱ny ni bɔt bi naŋ loŋ loŋ bɛ wä pɛr mɛni kam ni cie mani. Yɔn ko wä tuɔɔk i̱ duɔr jiɛɛk. Kɛ lo̱k wä dee raan moc bɔt dɔ̱ dee raan li̱w dee te riɛk. Ci kɛn mɛn duec kɛ lat i̱ jiɛn ɛ wi̱c mëë da̱r. Inɔ ɛ cäŋ tëë kɛɛl kɛn ciek. So kɛn tɔ̱tɔ̱ ni cuanɛ rɔ lät ɛ jiɛk cäŋ rɔ la nuɔɔrä. Cäŋ rɔ la nuɔɔrä la ni kɛɛl ni kɛ jɛn pek in lät kɛ yɛ wi̱c i̱ yɔn ci raan nyal kual ba lat pek in lat kɛ wi̱c i̱ yɔn cɛ kuɛn ɛ cäŋ dee ba lat ni kɛ lat in lat kɛ wi̱c. I̱ yɔ bi gua̱n nyal kɛn man nyal kɛ gaat man nyal gaat gua̱n lɛn kɛ gua̱n lɛn kɛ bi raan kula jiɛn bi mɛn dee wä thiec kɛ kui̱ maar bi cu thiec ji̱n ba cu ka̱mi kɛ cɛ bi päl cɛ ŋun mɛn mi kä cɛ kɛ bi lɛl mɛ cɛ nɛmɛ thop kä ŋak mëë dan cɛ nɛmɛ dee thop kɛ kɛ nyiŋ tɛɛk ɛn tɔ̱tɔ̱ ti la lɛl kɛ yɛn i̱ kuën thuɔ̱k bikɛ te kam ŋak wan. Kɛ kuën Ɛ tëk mi do̱raar kä ji̱kɛ ti ci rɔ permission ɣöö bi kɛn cak lat ni ɛ ci ɣöö bi na wä da̱k nhiam. Ɛnɔ so kɛn tɔ̱tɔ̱ dee kɛ lat yɛn ɣöö kɛ dueer kä yɛn nɛy tin la ŋa̱t bä go̱o̱rɛ jɛ bia wi̱cdun bia ruac kä ɣöö yɛn a yɛn cuk da̱a̱n tin tin ŋa̱r kɛ nyinkun ŋa̱r. Ci bi cua pek ɣöö ca lar te nɛmɛ bi cu ɣöö a no tëë ti bi correct. Tëë ti bi correct. Ɛnɔ ti bi bia lar ɛn ɣöö nɛmɛ cɛ ɛŋu kuak jɛ ɣöö ni kuak thilɛ kɛ. Ɛ nyɔk bä kuën ci jɛn thuɔ̱kdɛ nɛmɛ. Kɛ ɣöö mi jɛn thuɔ̱kdɛ lar jɛ mi jɛn thuɔ̱kdɛ bä kuak tɔ̱ i̱ thok in diaal thok in bial go̱r ɣä. Bia lar köö mɛ nyaadun cɛ kɛl cɛ bi lɛ wä jiö ji̱n ŋak mɛ ci cie mar moc bɛ cu ŋa̱c ci thuɔ̱k ci nɛy thuɔ̱k ca köp cɛ kuak tëë diaal i̱ kɔn i̱ thop ci nɛy thuɔ̱k na thil ram bi duɔl ben go̱r ɣä. Ci nyiman bi lɛ ben kɛ ɣöö ci yio̱w nyiɛɛr kɛ rɔ̱ŋ. Ci gat gua̱l ɛn bi lɛ ben kɛ ɣöö ca ka̱m yio̱w thɔrɔ kiɛ yio̱w la ka̱m kɛ ŋa̱t ni gaat man nyaal gua̱a̱k kuën ti ŋuan ca toc ɛ kɛn tɔ. Ci gua̱n di̱t ci kɛn bi lɛ ben kɛ ɣöö yikɛ yio̱o̱kiɛn diaal i̱ kɛn kɛ naŋ ci man di̱t bi lɛ ben kɛ ɣöö yikɛ yio̱o̱kiɛn diaal naŋ. Thil ram bi ben kä cie mɔɔri bä lɛ rial cie maari kä kɛn ɣöö puɔ̱nydu bä bi cu te ni ji̱n kɛ duɔ̱ɔ̱r. Ɛn yɛn cie maari kɛ ɣöö nɛy rɛy ɛ ka̱m nyiŋkiɛn diaal i̱ kɛn kɛ naŋ. Kä ŋɔak kä ca wä naŋ ji̱ wec. So nɔmɔ bä wä luny kä yɛ la riɛk. Go̱o̱rɛ jɛ mi cɛ nɔmɔ kuɛ nuɔɔrä go̱o̱rɛ ba moc kɛ limitation. Ba dhil limit ba ŋa̱c ɛn ɣöö ŋu kä cia limitation ɛmɔ mɛ cia limit kɛ jɛ mɔ cia ji̱ America kɛ ji̱ Western world cia bi naŋ raar. Mal mi gɔaa cia bi naŋ raar tekɛ gɔlkɛ tekɛ kuëndiɛn gɔlkɛ mi raan America mɛ bɛ yio̱o̱n ɛ lɛl bia lɛl ni kɛ ta̱a̱ ŋuɔ̱tni bi duundan bɛ kul te ŋuɔ̱t. Bia woc ni juɔɔr kä ɣöö mi jur mi ca thor ɛ liŋ bɛ kuɛn i̱di. Kɛ ɣöö dɔ̱dɛ nyal naŋ ro̱o̱liɛn ca waŋ nin bi jek ca nɛɛr bi jek ca ŋu bi jek mi ya nyal naŋ ro̱o̱liɛn thɔŋ. Inɔ dɔ̱dɛ nya dɔ̱k jur ca kuɛn ɣɔk mi nyal bɛ yɛ kuɛn ɣɔk ci lat in go̱o̱r nuɔrɛ mi naŋ ca wi̱i̱ a ciek di run dɔ̱dɛ nyiɛk ɣɔk kuɛn cie man ɛ thɔk kɛ culture in. So te ca tin dee jek kä tin la jek in nyal ca bo jek. So nɔmɔ jɛn kä rɔa dee yɛn wä lɛl kɛ juɔɔr but ca dee lɛl kɛ nuɔrɛ. Kɛ ɣöö nuɔr kuɛn ɛ raan Western world ku. Cakɛ la nööŋ bä kɛ nyɛr. Kɛ ɣöö ci na dual kɛ ɣöö nɛy tëë ca nööŋ mëëdan cikɛ ben da̱k cɔw kɛn tëë cikɛ nööŋ la ben tuuk raan duɔ̱ɔ̱r ɛ tɛy kä cɛ i̱ nööŋ rɔɔd ben jal kɛ jal. So ci nuɔr dual tɛ thil ram bi nyal nööŋ wan. Bikɛ ŋuɔ̱ni wi̱ni. Dap ɛ nyɛr ba kuɛn kudun ba yɛ kam nyinkun diaal la thop kɛ kui̱ nɛɛr Malɛn, nɛɛr Waŋnin, Mandɔɔŋ ki Gua̱ndɔɔŋ. Inɔ tɔ diaal te bikɛ te thi̱n. Kɛ ɣöö ba nyal bɛ ŋot ni ro̱l nɔɔrä. Ba nyal nyɔ kuën ni ro̱l nɔɔrä. So nɔmɔ jɛn dee lat yɛ mɔ walɛ kɛ kui̱ culture kɛ culture an canɛ respect. Ji̱n ciek mi a kuɛn kur respect. Cu pek cua wi̱i̱ kä party ni cu jiɛn ba wi̱i̱ wut mi dɔ̱diɛn wi̱i̱ kam flower bi ba yɛ wä nyuɔth kä social media. La social media mɔ kuɔth kuɔth ni na. Raan tök dɔl dɔl kua nyuɔth ni yi̱ gɔaa kä gör kɛ ni ɣöö ba yɛ wä nɛn cɔw do cɛ thuɔk ben ɛ media ni ba lath ni ba lath ni nɛ diaal ba lath ni mɛn caka mi jiɛk bɛ bi bɛ ŋa̱t thiäŋ pɛth ni tɛ bi cɔw do yɛ wä jiɛk. Bi te riɛk. Inɔ cɛ dee mi tuɔɔk ɛn ɣöö dee ciek ram dɔ̱ŋ i̱ wëë ram mi dɔ̱ŋ mi wut wëë lor mi thilɛ kɛ maar kä ci cɛ caŋ. Ci unacceptable kä culture nuɔɔr mɛn ni nɛy ti kɔ̱kiɛn bä. Kanɛ mi nɛn thilɛ kɛ juɔɔr nɔmɔ dee ciek du jiɛn ɛn kɛn liŋ li̱n i̱ wëë wut dɔ̱diɛn lor. Liŋ li̱n ala kɔn a lar ɔ lɛl kɛn mɛn ci kɛn mɛn guäl bi ku ŋa̱cnɛ ciek ti ŋa̱t mi ci ŋa̱c inɔ ci diɛl ɣöö dun la yɛn däk dundiɛn te ni däk kuanɔ. Inɔ jɛn kuun cieŋ la luɔm kɛ jɛ mɔ kɛn diaal cieŋ na la luɔm ci na mat rɔ mal kuɛn. Kɛ yɛ raan mi jiɛk lat bia däk piny bɛ wä mi ci i̱ ciet. Thilɛ liŋ li̱th mi nyuur kɛn ciek mi ci tɛr. Gul ŋuk ɣaan kɔn kɔn wala ciek dhɔm kä ba luɔc cäŋ mi ɛ dap ba wä a te cäŋ. But kä liŋ li̱th ca luc jɔk mi cɛ ŋa̱c in wä ca ciɛ ciet cɛ thuɔ̱k bikɛ dak tɔtɔl ci kɛ loc kärɔ nyɔk. So nɔmɔ go̱rɛ bia ŋa̱c ɛ gɔaa mɛni kä ni nɛy tin te kä ŋa̱t bä. Ci bi wee mi ben ka dieth ɛ cia truk truk ci nyuɔ̱n ɣöö bi wun ti kɔ̱ŋ lor. Kä thiec kä ŋa̱t di ba ikul a thuɔ̱r ba ikul nɛn cɔwdi lɔc dee tɛth bi dak. Bi dak so mi ji̱n ciek bi rɔɔd tit kɛ tin läti. Rɔɔd tit tin läti ɛn tini ji̱ luaak Kuɔth bä ci bi kɔp rɛy lɔ̱ŋ kɛ wuni bi kɔp rɛy ci ni kɛ mɛn ci ji̱ ka luaak Kuɔth bia te kɛɛl yɛn mɛn. Kɛ i̱ cɔwdi thilɛ mi bɛ lɛ ciek kä ji̱. So ciek mi te kɔp rɛy ci ni di̱i̱t kɛ wuni la tini jiɛn kɛn wuni kɛɛl gua̱n diaal ba cua nɛn ni kɛn wut jɛ la gua̱n mɔŋ dɔmɔ ciek mɔ la tëë rik ti ŋuan ca jɛ ma la nhɔk kɛ wuni. Cɛ rɛ kɛ wut bä mi ciek ni kut mɛn lo̱k gua̱n te wuni thi̱n la jiɛk bä la ciek daal lo̱k. So nɔmɔ dee lar yɛn nɔ ni bia te mal, bye bye.